así la letra G en portugués? Si no, vení que yo te voy a ayudar. La letra G junto de las vocales tiene este sonido. Ga, G, G, Go, Gu. O sea, tiene dos sonidos en esta familia junto de las vocales. Mire la fonética de algunas palabras. Relógio, ginástica, gerente, girafa, ojito. Si la letra G está junto de la U y de una A, se queda gua. La letra G con la letra U, E, tiene pronuncia de G. Por ejemplo, guarda-roupa, guerreiro. Vení a estudiar con nosotros en Portugués Online. Te vamos a brindar talleres de fonética para que puedas practicar esos sonidos en portugués.